Nanti kalo main dalam kota begitu sendiri. Kamu ke? Dua, dua, dua. Oh, ada Ian kah? Iya, Bos. 92. Bro, 8 galang, 3 jam, sini dapat kartu. Epo. Nomor 92. Dapa kartu. 92. 12. Galang, galang. Bro, bilang lai teman pas galang ti. Mending bayar lai kalah. Excel, baterai dia pun. Tahu, bro. Ayo, ayo. Bola gawang. Kuat. Ipo itu nanti galang, galang. Sampe dapa kartu. Iya, 92. Yang ada tandang. tenang e. Bilang. Bilang, bilang. 62, iya. Sorry, 32. Mana ini misi dia pung. Tadi su bilang. Kamu ini di belakang. Wes, memang su dengar. Terjadi pergantian pemain di Baskoro FC, nomor punggung 9, Badai, masuk nomor punggung 8, Persi. Kapten yang bicara. Nah, itu final tuh, 3 sama. Ya. Seng gol kalah. Pokoknya tuh kalau seng gol. Nah, dia tenang bagus dia, dia tenang. Hei, kamu juara! Ini sisa satu lah, ya. Baru satu kali masuk lagi. Jujur, mau itu mau siapa lagi? Hah? Ayo, Epo. Masih kosong. Itu ada yang di sana. Yang Dong iko sampe sana. Siapa? Oh, dia kira kenal itu bola. Ya, itu nih sebenarnya sama tukang. Di rumahnya su maeng, rumahnya su. Tanggal 13. Yang kemarin nih. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.